إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكيلا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده كتابا ولم يجعل له عوجا. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أما بعد. Wo koolaa m be a fo la m baariŋ misilimoolu ye, mennu tuloo be n na ɲiŋ waatoo, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniŋ n na walahadaa daa la jokki, niŋ wo le mu n na tafsiiroo ti, Suuratu Ali Imran. Ate le mu sooroo sabanjaŋo ti Alkuraanoo tafsiiroo to, a jikita Madiina le, aaya 200 kontilonnaalu yaa. N na walahadaa to meŋ tambita, ŋa a daŋ aaya 152. Bii m be a daamuta la aaya 153, niŋ Ala sonta. إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكيلا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. Aayoo ɲiŋ to, Uhudi kelelaalu mahankutoo, ate a la joo le finko n na. A ko ko إذ تصعدون, dinkiraa jaŋ fasari fula le be a la. Ko tumoo meŋ na, niŋ ali be i bori la tariyaa tariyaa bankoo kaŋ, dinkiraalu to jaŋ meŋ be la kaaɲandiŋ. Doolu ko, ko tumoo meŋ na, تصعدون, niŋ ali be i bori la ka yele konkoo la. ولا تلوون على أحد, ali te i koofele la moo kiliŋ ma, ali be i bori kaŋ tuŋ. Ali te i koofele la kiilaa ma, doo te i koofele la doo ma. والرسول يدعوكم في أخراكم. Kiilaa ɲimaa صلى الله عليه وسلم, wo be alu tobula la alu kooma maafaŋ. A be a fo kaŋ, إلي عباد الله، إلي عباد الله. Bari moo kiliŋ maŋ kiilaa danku. فأثابكم غما بغم. Ala Taalaa naata alu jiidindi hamoo niŋ kontofiloo la, ka a laa hamme kaŋ. لكيلا تحزنوا. Ɲiŋ saabu la, ali kana suunu, على ما فاتكم, feŋ ma meŋ ŋa alu daŋ, niŋ wo le mu tinee ɲiŋ ti, alijana perdi meŋ na, aniŋ deemaa. ولا ما أصابكم, aniŋ feŋ ma meŋ ŋa alu soto, wo le mu suunoo ɲiŋ ti, aniŋ jooguroo. meŋ ye alu soto teŋ. والله خبير بما تعملون. Ala Taala lonnaa le mu a ti feŋ na ali be meŋ baara la, a ɲimaa a ha a loŋ, a kuruŋo a ha a loŋ. Ala mu baara ɲimaa kelaa ti. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم، وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية، يقولون هل لنا من الأمر من شيء، قل إن الأمر كله لله. Lankenemaŋ ɲe aayoo ɲiŋ to ko tumoo meŋ na niŋ masiiboo jigita misilimoo ɲinnu kaŋ, masiiboo mennu habu, hammoo wo le naata i muta bituŋ. A ko, ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة. Ko wo koolaa, ate Ala naata la jikiri ke alu kaŋ, alu la hammoo ɲiŋ koolaa, laamaanayaa la, yaani hakili tenkuŋo, sondomee tenkuŋo, ate Ala naata wo lajigi alu kaŋ. نعاسا, niŋ wo le mu siinohoo ti, Ala Taala naata siinohoo le buli i la. Ala ko i gijoo se masigi, hakee bata gija tege. Wo le saabu la dokotoroolu niŋ i naata i ye sooku soto, comme accident, i si i laa siinohoo le foloo, Ala ko a ha a tambi i kunna. يغشى طائفة منكم. Siinohoo fanaŋ, a maŋ i bee muta de. A ha jamaa doo le muta, منكم, alu to. Siinohoo meŋ ŋa jamaa doo muta alu to, wo le mu muumini jamaalu ti. Wo le saabu la Abu Taliha ko ate tarata moolu le kono, siinohoo ha mennu muta Uhudi. Haa a faŋ joloŋ te a bulu. Siiɲaa siyamaŋ, niŋ a ha a taa, a si joloŋ a bulu. وطائفة, jamaa doolu, meŋ keta munaafaha jamaa wolu ti, siinohoo maŋ wolu muta de. قد أهمتهم أنفسهم. Wolu silanta i faŋ kuŋo le ti, i silanta i nee le ti. Suunoo niŋ hamoo, wo tuta wolu la le. Muŋ na? Bari i be silandiŋ i kuŋo ti. I si bo beraa ɲiŋ to jaŋ ɲaameŋ na ha kisi, ha Madina masoto, wo le hamoo ha wolu muta. I tuta bituŋ, يظنون بالله غير الحق. Jigi kuruŋolu bituŋ, i be wo jigi la Ala Taala faŋo la kuu to, meŋ maŋ ke tooɲaa ti. I be a fo la ko Ala Taala ka nte Muhammadu deemaa la, صلى الله عليه وسلم. ظن الجاهلية. Jaahiliya jigi kuruŋo wolu, i be wolu bee jigiriŋ. I be a fo kaŋ ko niŋ a ha tara Muhammadu ɲiŋ tara ko annabiyomoo le mu, kaafiroo ye tuŋ meŋ telu noo Uhudi. Aduŋ i faŋo la kiilaa soosoo, wo le ye i perdi keloo ɲiŋ to. I be a fo kaŋ, يقولون, i be a fo kaŋ i la jaahiliya jigoo ɲiŋ to, هل لنا من الأمر من شيء؟ Yaani, yala deemaa be ntelu yeŋ ne bituŋ ba? Kiilaa meŋ ɲina ntelu yeŋ ko m be gaɲe la le kaafiroo ɲinnu ma. Yala ntelu si wo soto bituŋ ba? Yala deemaa be ntelu yeŋ ne ba? Ala Taala ko Muhammadu yeŋ, قل. Muhammadu, a fo ɲiŋ munaafahoo ɲinnu ye. إن الأمر كله لله. Kaawa ko, a bee be Ala Taala le bulu. A bee mu Ala Taala la kiitoo le ti. Ala Taala ha feŋ feŋ na ɲiniŋ, wo le be ke la. يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا. قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. I be feŋ nuhuŋ na, meŋ be i dammaa teema, يخفون في أنفسهم. I be feŋ nuhuŋ na, meŋ be i dammaa teema. I nte feŋ meŋ lankenema la ite Muhammadu yeŋ. I be wo nuhuŋ kaŋ i dammaa teema. I be a fo kaŋ, لو كان لنا من الأمر شيئا. Niŋ a ye a tara kuu be ntelu yeŋ nuŋ, wo dooyaata ɲaa wo ɲaa, yaani, niŋ a ye a tara araayoo be ntelu bulu nuŋ, aniŋ deemaa, ما قتلنا هاهنا. I tun meŋ na ntelu faga jaŋ nuŋ. Musirikiinoo ye nuŋ jana kuu meŋ la ntelu kaŋ jaŋ teŋ, wo le mu faharoo ti, aniŋ baramaroo, aniŋ hadoolu siti. Wo tun mee ke n na. Ala Taala ko Muhammadu yeŋ tuguŋ. قل, a fo i yeŋ, لو كنتم, hari niŋ alu tarata, yaani hari niŋ alu tuta, في بيوتكم, alu la buŋolu kono, Madina, alu maŋ bo fewu, fewu, fewu. لبرز الذين كتب عليهم القتل. Ko moxoolu tun se bo nuŋ, saayaa lategeta moxo mennu ma wo luŋo. Forcé degré, wolu tun se bo i la buŋolu kono, إلى مضاجعهم, ka taha i la dingira. Yaani, ka taha dingira to, Ala Taala ha fahoo laɲini i ye jaŋ meŋ, i se taha noo wo luŋo, ka taha faha jee, i si i lalaa jee, hii baade. Kawa, وليبتلي الله ما في صدوركم. Ala Taala si alu lajarabi feŋ ne la, alu be meŋ nuhura alu sisoo to, yaani alu sondomee to. وليمحص ما في صدوركم. Haa feŋe seniyandi, meŋ be alu sisoolu to, meŋ be alu sondomee to, niŋ wo le mu seetaanoo la wisiwaasoo ti, aniŋ sikasikoo. والله عليم بذات الصدور. Ala Taala lonnaa le mu a ti sisoo gulloo la. Ala Taala feŋ feŋ niŋ i ha nuhu i sondomee to, Ala Taala ha bee loŋ, seneyaa be Ala Taala ye. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان، إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم، إن الله غفور حليم. Tumoo meŋ na, niŋ Ala Taala ha munaafaxoolu alihaaloo lankenema aaya to meŋ tambita, jaŋ je kuma la misilimoolu le ye. A ko, إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان. A ko, ko moxo mennu hii bori alu to, niŋ wo le mu misilimoyinnu ti, i maŋ ke munaafaki ti. I hii bori luŋ meŋ na niŋ jamaa fuloo benta, wo le mu misilimoolu la jamaa ti, aniŋ kaafiroolu la jamaa. Ko إنما استزلهم الشيطان. Seetaanoo Laha, wo mohoo wolu marsa, hi la tenene, hi bula futundoo kono. Biba'di ma kasabu, feŋ doolu saabu la, kuu doolu saabu la, i ha meŋ ke. Muŋ kumoo ti? Wo le mu kiilaa soosoo ti. Junuboolu, Ala soosoolu i ha meŋ baara, surtout kiilaa soosoo. Kiilaa hi la loo jaŋ meŋ k'i kana bo jee, i bota jee. Kaawa wo bee koola, baa ɲinnu a keta i bulu futundoo le ti. Seetaanoo le hi marsa. A ko, walaqad afa Allahu anhum. Ala Taalaa a yanfata, Ala Taalaa yanfata le ɲinnu ma. A yanfata i ma le i la baaroo ɲiŋ to. Baa Ala Taalaa yanfaalaa le mu, noohee le fanaŋ mu Ala Taalaa ti. Inna Allaha ghafurun rahim. Awa, Ala mu yanfaalaa n ma, Ala mu hinnalaa n na. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزى لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. Aayoo ɲiŋ to, Ala Taalaa je a la joŋ muuminoolu le fatanna, k'i kana i faŋ munu ɲaa kaafiroolu la, seetaanoo ha mennu sondomee tiɲaa i la wisiwaasoo to. A hi tobula ko, ya ayyuhallazina amanu, ko atelu mohoolu, atelu mohoo mennu liimaaniyaata. La takunu kallazina kafaru. Alu kana ke komi mohoolu mennu kaafiriyaata, aniŋ munaafakoolu, alu kana alu faŋo mununtaɲaa wolu la. Mohoo mennu, wa qalu, i ko, li ikhwanihim, i baariŋolu yeŋ, meŋ keta kaafiriyaa baariŋ ɲaa ti, wula m bee baariŋ ɲaa dingiraa ɲiŋ to. I ko i baariŋo wolu yeŋ, ko niŋ alu wayaasita, iza darabu fil ardi, niŋ alu wayaasita bankoo kaŋ. Noonte alu taata ke ghuza, jihadi kelaalu ti. Alu bota ka taha jihadoo to, i taata alu faga. I ko i yeŋ, niŋ alu tuŋ tarata taraŋ, law kanu indana, niŋ alu tuŋ tuta ntelu fee nuŋ, alu la saatee la, alu maŋ taha wayaasi la, alu maŋ taha jihadi to, alu tuta jaŋ, ma matu, alu tuŋ maŋ faga nuŋ alu la safaaroolu to, wa ma qutilu, i tuŋ maŋ alu sankoo taraŋ jihadoolu to. Baa qatilu aniŋ mawtu, différence be a la. Mawtu, a siyaamaŋ bi jee, i si faga i la laaraŋo le to, i la buŋo la jangaroo to, faŋ m'i tege, jidi m'i buŋ. Qatilu sileŋ, awa, wo le mu tegeroo ti, bundoo, katoo le sileŋ, jidoo, wo kuu kuta. Kaawa, niŋ alu tuŋ ŋ'i la jaŋ nuŋ, ɲiŋ kiliŋ maŋ soto. Liyaj'ala Allahu dhalika hasratan fi qulubihim. Ala Taalaa ha wo ke kasaaroo le ti ɲinnu sondomee to. Iyo. I la ŋannee kuruŋo ɲiŋ, aniŋ i la kumakaŋo ɲiŋ, aniŋ i la baatariyaa jigoo ɲiŋ, Ala Taalaa ha wo ke nimisoo le ti i sondomee to, aniŋ suunoo, aniŋ hammoo, aniŋ yahankatoo. Wallahu, Ala Taalaa, yuhyi wa yumitu. Ate le si mohoo kendeyaa, i siimaayaa, ate Ala Taalaa, ate le si mohoo faha. Wallahu bima ta'maluna basiru. Ala Taalaa jeerilaa le mu a ti, jeerilaa meŋ niŋ a la mansabaayaa jeeroo ha kiliŋ. Jeerilaa le mu a ti, feŋo muumee bee la, ali be meŋ baara la. A te a la, a ɲaa be a bee la. Ali mu n na baaroolu ɲimaayaa la. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. A ko, ولئن قتلتم. Laamu jaŋ kaliroo le mu. A ko, wallaahi, n bata n kali n na mansabaayaa la, n kali n na kallankeeyaa la. Ko niŋ alu tuŋ fagata, hari niŋ alu tuŋ fagata, niŋ alu fagata, في سبيل الله, Ala Taalaa siloo to. Yaani, jihaadoo to, hijoo to, umuraa to, da'awa to. I ye a wuli jaŋ ka taa la moolu kawandi la, ka misilimiyaa ɲaasifayi yeŋ, accident taa i soto siloo la, wo bee mu في سبيل الله le ti. أو متم, nonte alu ha fahaa, alu la buŋolu kono, alu la loolu ma, alu la laaraŋo to. لمغفرة من الله ورحمة. Kaawa Ala Taalaa la hafaroo, ka junuboo sutura, ka yamfa i ma, aniŋ Ala Taalaa la neemoo, خير مما يجمعون. Wo le ha fisa feŋo muumee bee ti, i be meŋ madenna na teŋ, duniyaa naafuloo ɲiŋ to, meŋ be baŋ na, aniŋ duniyaa mansayaa ɲiŋ, aniŋ duniyaa kuntigiyaa ɲiŋ. Ala Taalaa la neemoo, niŋ a la junubi hafaroo le ha fisa wo muumee bee ti. Ali mu junuboolu hafari la. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. Niŋ alu fagata, alu ye, nonte alu la safaaroo to, nonte i ha alu sanko jihaadoolu to, aniŋ wo tanalu, لإلى الله تحشرون, alu bee be madenna Ala Taalaa le kaŋ. Bee be i koola saagi la ha madeŋ Ala Taalaa le kaŋ. Ali mu n na koola saagi ɲaa ɲiŋ ɲaa la, ali mu junuboolu hafari la. Awa jaŋ ne, n na bii walhadaa timmata. N be hafari taraa ɲiniŋ na Ala Taalaa la, nte niŋ i ɲaa niŋ wulubaa fuloo aniŋ karamoo aniŋ karamoolu aniŋ atelu la meerilaa kuu ɲimaalu, ka a fo ali ye ko السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.